Puh, okay, okay. Interesting. Ilaqaallunga. Ajo. Ullumikkut sapaat. It's grind day. Ullumikkut ulapiffiusussaassagaluarpoq. Kisianni tallimanngulerpoq. Jap, jap, tallimanngulerpoq. Atagu skuffituusaalaartaratsigu. Where is she? Hey. Hej, skuffituus. Qanoq? Wow. Inaajunnik salikkakku, inaajunnik salikkakku kiisami torilaartugut alutornaq. Angajoqqaavi. Ullumikkut tikittussaagaluarami kisianni Air Greenland. Air Greenland. Nå, ullumikkut timmisartuaq aflyserami taamaammat. We get to keep you for another day. Yay! Ullumikkut allaammeqqajaakujuttoq. Kiisami inertarlualaartoq ullumikkut alutornaq. Taavalu init immaqa alutornaq kusanartoq. You look nice. Nå, skuffituus maanga iseqqusaaginnarallarpoq. Kaapili kimmartaleramigit. Uaniippoq. Højttaleri kaapili aajuna. Taavuna innaallunga aamma tamakku kimmartaleramigit. Ernumalaartungaana imminut qupinnguallatsilluni toquttuussagaluarnersoq. I really, really don't want her to die. Nå, ataasinngorneq ullaava immiutereerpoq, aqagu uploadissooq to the YouTube. It's fire. It's fire. Ukiup affaa kingulliuna inuunerinikuusara eqqartulaarpara. It's about complaining. Naammagittaalliortarneq sulinerlu. Tassa taakkua. No complaining, no complaining. Taavalu, if you have time to talk, you have time to work. So let's go. Yo, you all right? You all right? You good? Kaajallaasiortaami taama. Allaammeqqajaaraami kaajallaasiortaami. Maangaarpakkama? Yeah. Takuarpakkama? Ui. Maangaarpakkama? Innassaaq, innassaaq. Pre-workout-itoorama allaammeqqajaalaartugut. Woo! Let's go! Move, move, kitty. Move. Nå, bare skuffituus. Awesome. Oh. Antaramuna. Nujaaqquutuaraanga tallingami aamma. But she doesn't know I like the hustle. Qasillunga imminnut piffissaqarfigilaaqqugaanga. That doesn't feel right. Nå, kisianni. Ullumikkut sapaat. Facts. Let's do it. Oh, take 40. Fuck. Damn. Look who decided to show up. Sverigemikornissatsinnut una takorloorlugu. Okay. Morten Heilmann. Tullinnguupparput ullaakkut trænertittarnissaa. You're next. Yeah, DIY. Oh, hi, Coco. Kaj og André. Yeah. Well, en time uteqqaarluta piareerpugut. Qaliu, fuck. Let's get home. Qanoq taama killortuukkit. Taamaattussianngorlugu. Skumfidus. Kilaaqqitigit, ilaa. How about that? Okay, this girl crawls in places where she doesn't belong. Taamaammat ukua assilaarlugit. Soorlu pinernuunnarisaqaa to be in tight spaces, soorlu inissakitsuaqqamiilluni iluaqarpasittaraa. Kisianni alaappaativiitsersuutilaarusukkit sillimanarnermut taamatut arlaatigut ituussagaluarpat. Whew, okay, okay. Interesting. Ilorraallunga. Oh, it feels much better. Uku tigusinnaarlugit. Oh, iluaq. Soorlu pinerpugut ilualliusaleraangat tallimaata soorlu passunnerulertarikka. Nå. Ullumikkut sapaat naggaserluarlugu nujaaja. Meal prep naammassereernikuuvoq. Illit nutsuuteqarpit? Okay, cool. Innassaaq. Skumfiduusilli arlaannik oqaasissaqarput vloggi naammassinnginnerani. Okay, cool. Okay, okay. Ei, ullumikkut. Ja, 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 ja. Amusaqanngitsoorpugut. That's cool. Nå. Nå, ullumikkut backtrackileriarutta. Workout. Ippassaq meal prep naammassereeriarami. That was cool. Ullumikkut ataasinngornerullaa immiuteriarlugu, katiteriarlugu, ikkuteriaanninngoraluarpoq uagut. Nujaajarpugut. Sapaatip akunnera marluk nujaarnikuunera. Afuuffiilli arlaannik ullormut oqaasissaqarpit? All right. Vloggi tullissaanikoq, takuss'.